Ари ақыҭа Ҵабалаа рқыҭақәа ируакуп, иҳаракыроуп, ибнароуп, аха амҩаду иазааигәоуп. Даараӡа Ҵабал еиԥшуп. Иџьоушьаратә иҟоуп усҟантәи аамҭақәа рзы абас дасу дара ахьынхоз еиԥшыз аҭыԥқәа шырыԥшаауаз. Ҭырқәтәыла аҩада мраҭашәарахь инхоит Ҵабалынтәи ихдырҵәаз аԥсуаа. Ҵабалаа ҳәа рхы иазырҳәоит. Рқыҭақәа зегьы еизааигәоуп. Уажә ҳахьыҟоу ақыҭа Гиунекисҭани ахьӡуп. Аԥсышәала Кәаӡаа рқыҭа рҳәоит. Ҳара ҳҽазаҳшәеит, аха Ҵабалаа Аԥснынтәи иахьықәҵыз рқыҭақәа рыхьӡ змоу ақыҭа ҳзымԥшааӡеит. Ақыҭа Гиунекисҭани Инегиоль ақалақь ахь иаҵанакуеит. Ҳаракыроуп. Амҩаду ииасуа аҟынтәи аҩада акыр ухалоит. Ақыҭа дуӡам, инхогьы рхыԥхьаӡара рацәаӡам, аха даара иԥшӡоуп. Уахь уанхалалак, Аԥсны уҟоушәа угәы иабоит, аҳауагьы цқьоуп. Ари аҭыԥ ҳахьыҟоу ҳаракыроуп, ибнароуп, ишԥарыԥшааи? Абдуча Аԥсынтәла иқәҵны арахь ианықәла, Ҭырқәтәыла ианаа, ари ақыҭа ауп, Инегиоль ҳәа. Ақалақь еишьаҳап. Убра шықәсыкгьы инхеит. Ус аан уа аӡҟычра рацәан, амцхә ирфо ианалага. Акәыбырқәа. Еи, Урыстәыла иқәҵын, 10 километр ауп абра, абри ашьха ахааны. 10 километрак. Еи, убра џьара ицан, хшықәсак итәеит уа. Абрахь аҩада? Аҩада. Аӡынра рацәан, ус аан, 3 метрак асы ауан, асаантәла адәахьы изылҵӡомызт аӡынра, уи азыны шәарацара дылбаан рыҩныҵаантәла аџьы, арҭқәа рахь дахьааимдоз, ара асы маҷны ианиба, шьҭа арахь акы ааҳҵаӡом, уахь ҳалбаауеит, уа ҳатәоит, иҳәан, ақыҭа рыманы арахь илбааит. Усҟан ишәарыцон, ара абнаҿы иҟақәои ашәарахқәас? Амшә ауп, аҳәаа ауп, абага уи ара иааӡам, аха уигьы ауп. Абнацәқәа аума? Абнацәгьы ауп. Шәара шәшәарыцома? Сара сцаӡом дук шәарацара. А уажәы иҟоума ари ақыҭаҿы ашәарыцара ицо аӡәыр? Иаауп. Иҟоума? Ҳара ҳашьеиҳабыкгьы даауп. Уигьы дцоит, бзиа ибоит. Зны-зынла ашәарыцара данцо ишәзааигома ашәарах ажьы? Абри аҵыс дуқәа аан убарҭ раантәла ианишьылакны иааигон, аха егьи абнач дук иршьаӡом ара. Ус ишуҭаху ара абна аҟны ушәарыцар ҟало? Уи ари аҳәынҭқарраантәла адын амоуп. Азин урҭоит. Иара изин имоуп. Уи шәарацара уанцо адын аамҭагьы амоуп. Аамҭа беллуп, убрысаан ицо. Мамзар егьыс шәара ианышәҭаху шәарыцара ианцо аамҭа акәзаргьы, абџьар шьҭыхны шәцар ҟалаӡом, усоума? Абџьар, шәарацара ицо абџьар адын, аҳәынҭқарра адын аиҭоит. Уи змоу дцоит, измам дцаргьы дырбарны дҭаркуеит идын азыҳәан. Уаанӡа ус иҟаӡамызт, ианырҭаху ицон, ус ами? Жәытә ус иааӡамызт, ианырҭаху ицон, ишырҭаху ицон. Ақыҭа Гиунеқьисҭаан шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауп. Аԥсны изызҳауа аҵлақәа зегьы уаҟагьы иҟоуп. Ажәакала, нароуп. Раԥхьа уа изланхазеи ҳәа угәы иаанагоит, аха аратәи Ҵабалгьы шәаԥыџьаԥла ибеиами, иашьцылан. Амала раԥхьа уа иахьынхо акәымкәа, ақыҭа иҵегь аҳаракырахь иҟан, аха нас уахьынтәи уажә иахьынхо ахь илбааит. Уи атәы ҳаиҳәеит ақыҭа аиҳабы Ерџьан Кәаӡба. Аԥснынтә ианааи, аҩада 4 километр иаҟоуп убра, убра итәеит. Нас асы ирацәаны, ара шәарыцара иаауан, илбаауан, нас игәарҭеит. Анахь метрак асы ианаау, ара асы ишьҭаӡамызт. Уи ашьҭахь арахь илбааит. Кәаӡаа зегьы арахь илбааит. Аиеи, Кәаӡаа зегьы Сама иаан, ажьтәақәа ирацәаны иаан. Иаҳҳәап, абра ахьӡ иаанхеит, Ашәаарӡы ирҳәоит. Аӡы илеиуеит макьанагьы, аха ахьӡ иаанхеит Ашәаарӡы, Ашәаагьы иаан, Қәырҭкьалаа иаан, урҭ иқәҵит, Бырскьылаагьы Арсыла иқәҵаны ицеит. Егьыстәыла Быҭаа иаан, ҳажәла Кәаӡаа иаан, ажәлақәа ирацәан. Саб иан Аԥсынтәыла исаҳаит, ҳабдуцәа ара аҵлақәа иԥҟаны еиқәрыжьуан, ас амца ацра рҵон, ианбллак ашьҭахь аҽқәа рыла ичаӷәаны мхыс иаарҵон, убас арҭ, абри ақыҭан иаау амхқәа зегьы-зегьы убас иаарҵеит. Иларҵоз амхаҿы? Ара ача ларҵот, аԥш ларҵот. Уажә илашәҵо ачеи аԥши? Ҩытаара илаҳҵаӡом, иаҳфартаара. Амацара абра ауҭраҿы ишәымоуп, усоума? Ауҭра абас иҳамоуп, абна нырцәгьы ауҭра ҳамоуп, убрагьы аҟәыд ауп, аԥш ауп. Ари санхәылак Аԥсынынтәла аҟаба адын ажәла аалган, убригьы лаҳҵан, убригьы ҳзаалан иҳамоуп. Уажә иахьа ақыҭаҟны, нас, ара ишышәҳәаз еиԥш, ауҭраҿы иаадырхуа ирацәамкәан аԥши, нас, егьыс ауҭраҭыха рыда акгьы ҟарҵаӡом. Ара шәара ақыҭаҿы шәыҟоума есымша? Ҳа ҳҭаацәа адына амашьына дуқәа ҳаман. Сашьа уахь даауа Аԥсны. Убри ҩажәны машьына дук издәықәаҳҵон. Убарҭ реиуа ԥшьба ҳаман, урҭ рыла краҳуан, урҭ рыла ҳахы ныҟәаҳгон. Ҳа ҳаԥхьа ачеи уардын амхы ларҵон, ауҭра ларҵон, убри ала идынон. Уажәы сара ари аҳәынҭқарраантәи емеклы саалеит. Аа, ԥсшьаратә анчара шәцахьеит. Уи азы дук акы асҵаӡом, ара сауп. Усоума? Ари ауҭрақәа излашәцәаӷәои уажәы, нас, ара иаҟара идумкәа ишәымоуп, излаашәҵои урҭ уажәы? Уажәы арҭ ауҭрақәа рзыны напыла иныҟәуго адына ла крызуак ауп, убри ала иааҳҵоит да, егьыс амхы дуқәа лаҳҵарцы атрактор ҳамоуп. Амхы дуқәагь шәымоума? Иҳамоуп. Уи ишәҭиуама, уа иаашәрыхуа? Раԥхьаҵәаны ирацәаны ианалаҳҵалакны иаҳҭиуан. Уажә сынтәа иаҳҳәап, илашәҵама ирацәаны? Сынтәа илаҳамҵаӡеит. Сынтәа илашәымҵ. Нырцә уҭра хәыҷык ааҳҵеит. Жәытәтәи акаканқәа иреиԥшӡам, ҩажәа акакан, ԥсышәала акакан. Какануп, аиеи. Иаҳа идууп уажәы ҳәа соуп. Ҩажәи реиҳа идуны акаканқәа ауп, урҭ реиуа лаҳҵеит. Еиҭашәҳаит, нас ишәҭиуама уи? Уи иаҳҭиуеит. Шәара аӡынгьы аԥхынгьы ара шәыҟоуп, ус аума? Ара ҳауп, ақыҭа, адын, ашьаҳарааныгьы аҩны ҳамоуп, аха хшықәсак ҵуеит. Инеигьоит. Ҩыҽҳәаны ара сауп. Гьунеқьысҭаани ақыҭаҿы раԥхьа ианнанагаз аԥсуаа рымацара ракәын инхоз. Дара рзын иҵәахны иҟазшәа Аԥснынтәи иахьынтәихдырҵәаз еиԥшыз аҭыԥқәа рыԥшаауан. Рқыҭаҿы имаҷымкәа аԥсышәала ахьӡ зырҭаз аҭыԥ хьыӡқәа ыҟоуп. Уи ҳанҷкәыназ ахьшьҭара Абахәа ирҳәоит, Абахәа. Ари ақыҭаангьы аӡы, ҳабдуцәа аӡы уахынтә иааргеит, убри ашьапаҿы, убрантә иааргеит, убригьы ишԥааргеи, ибасҳәап, аурыс бызшәала атурба ишымҳәо, атурба, аԥсышәала исзыҳәаӡом, аха абри аҵлақәа апарпантала икылнаҵәаны убас аӡы иааргеит абра. Еиԥшьны. Аиеи, еиԥшьны иааҵаны, абра ԥыҭк ашьҭахь ацодуаагьы убра аӡы иааргеит. Апарпанта ирыман, метрак иаауан апарпанта. Нас, сашьа ииҳәаз еиԥш, уи ихаԥаны зегьы абас анышәгьы иаҵарҵон. Убри зҭыла убас абраанӡа иааргеит. Иара аҵлақәа иԥырҟоз, Аԥса, мамоу, абас, ишәбаӡамызт. Иҵегьы абас иласаны. Уи дара ирыӡбама, мамзаргьы ус ара иҟарҵозма? Мамоу, уахынтә иааргеит, уи рнапы бзиан. Аҵак ҿымуӷәма, ахарханума, ҳанҷкәыназ ахьшьҭара убри ахьӡқәа иаҳхашҭӡом. Ишԥашәҳәо, ахьарханума? Ахьархан иаҳҳәон, аҵака иаҳҳәон. Аҵака. Аҵака Аԥсны сашьҭалат, аха исымаӡеит. Уи закәыз иалаҟарҵо? Ирхашҭит. Аҿымугьы иалауҵар иаалоит, нас, Иалухуа. Аиеи, иалухуаргьы џьарантә ипнаҟоит, џьарантә аҿымуа иалауҵоит, убас иаан. Аҵака. Аҿымаӷа алхыга ҳҳәоит, сыздырам. Аха уи, аҵака ара мацара, рҳәоит, аҵака ирҳәоит. Аҵака рҳәома? Аиеи, аҵака. Излаԥырҟоз аиха игәышә ирыда уаҳа ирымаз? Аиха ирыман, ахархан ирыман. Ани ахархә дугьы иаан, уи аӷәыгьы ирхуан. Ахархан захьӡу уи ахархә еиԥшӡами? Ахархан ихәыҷны иаап. Напыкала, напыкала. Напыкала. Егьи ахархь ду ҩыџьа иҭахуп. Ҩыџьа зҭаху, ишԥашәҳәо уи азын? Ахархан иаҳдыруеит, ахарханоуп уи азынгьы. Ахәыҷы ду, аха ҩыџьа зҭаху азын? Аиеи, уи аҭыԥ иаарҵон абас, аӷәы азыҳәаны, аӡәы хыхь дыхалон, аӡәы ҵаа даанхон. Уи ҵаатәи дахон, егьи аҩатә дахон. Ахьархь ахьӡын. Уи ахьархь ҳҳәозма? Аиеи, ахьархь. Егьи ахьархан. Уигьы ахьархануп. Жәаҳа-қыҭаан ԥсышәала Усҵила ианааи, абна нырцә хәык ауп, Акәаҷара ҳәаны иахьӡуп. Акаҵәара. Дынантә, Аԥснынтәла ианааи, уа иахьықәҵыз, иахьеиԥшу џьара иашьҭалан ус ирбеит заҭен арагьы. Ахьӡгьы уа иеиԥшны иаауа аҭыԥқәа Усҵила ирдыруаз ахьӡқәа ахырҵеит. Абысҭырҭа ҳәа иашьҭоуп, акәаҷара рҳәоит. Акаҵәара. Абысҭырҭа. Абысҭырҭа рҳәоит. Ус зырҳәои, абысҭырҭа ҳәа зырҳәоз уа акыр ларҵозма? Уа ас адынааны амхқәа ауп иларҵон, аха уа ихәыҷны абас кьакьара хәыҷык абысҭазы аԥш илаганы, абысҭа ааҵәаны аҟәыд ршьышьы. Ара аӡлагара шәымазма ари ақыҭаҿы? Мамзаргьы даҽа џьара шәцозма? Нырцә Мезҭа ауп, уаагьы ԥсуа қыҭан, уаагьы атәылқәа ааит. Аха аԥсуаа ауп, уа адына. Аӡлагара. Аӡы ала иаргьежьуан адына, ашыла аанаҵон аԥш. Уажәы иҟаӡами? Ибгеит. Ҵабалаа рқыҭа Гиунеқьысҭаани уанхалалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит ӷәеихасала иҟаҵоу абора. Уи акрызхыҵуа жәытәтәи бороуп. Ақыҭауаа аламкьысқәа еиқәырханы ирымоуп. Ҳанхәыҷыз зехьынџьара абас иаан. Арахәқәа иҭаркуа абас абора ҳҳәоит, аха ҳара ус, аха ҳабичароуп уи. Аҩнқәагьы абас иаан зехьынџьара. Абри ибо адна ақыҭааны зехьынџьара рыҩнқәагьы абас иаан зегьы. Абас идыргылон аҩнқәа. Абас идыргылон. Ҩбаны еихагылаз аҟазу усҟан нас? Аиеи, иаан. Анахь ҳа ҳаҩны аҿаԥхьагьы убас иаан. Асас изыҳәахаз аҩны дыргылон, ижәбахьазма? Ааи, ааи, иашоуп. Иаҳҳәап, ҳабду уи иҩны хазаны иаан. Шәабду иара изынгьы хазы. Аиеи, иара изыҳәангьы хазаны иаан. Уи ара ҳамаҭәаҿы ҳа ҳнеиуан, аха ҳанацәа, ҳабацәа ус уахь инеит. Изҭаӡомызт. Амла данакылак, ҳацон, аԥенџьыр ҳасуан, саб, ҳабду ахәы ихаҩо, нас дхалон, крифаны еиҭа дылбаауан. Иара хазы дыҩнатәан. Хазы дыҩнатәан. Шәанду дыҟаӡамзи? Ҳандугьы даан. Аха уи рхәыҷқәа рыла, имаҭәақәа рыла убас, егьи аҩнаҿы даан ларгьы. Уанду илыжәлаз, уара? Санду дбесланиан. Аха аԥсышәала дцәажәон. Ари аибашьра аниҭахаз, сашьа Ведаҭгьы саргьы сан лаантәи ӡык илҭаххеит. Мышкы зны убас, ҭаца ԥсык сыҭ лҳәеит. Аччара ҳалагеит. Шәзырччозеи анылҳәа, адыгь бызшәала бцәажәоит. Нас адыгьума лҳәеит. Нас иалаҳкааит ҳаргьы Бесланеи. Бесланеизу шаԥсыӷызу? Дбесланеин. Ажәа ус Бесланеин, аха лыжәла угәаламшәаӡо? Лыжәла Ҳасҭакәа ирҳәон. Ҳасҭакәа. Ҳасҭакәа. Ескишehir даиуан. Ескишehir даиуазма? Ари аҩны асас изыҳәан идыргылоз аҩны ахьӡ амаӡамзи? Асас иҩны рҳәон. Асас иҩны, асасааирҭа рҳәон, аҳаҷашь. Асасааирҭа, аиеи. Шәара ҳаҷашь ҳәа арахь шәа шәахь ирҳәаӡом. Ирҳәаӡом, ирҳәаӡом. Ирҳәозаргьы са исмаҳаӡац. Ари абора излыхәо аӷәы иабантәи иааргоз, ишԥаҟарҵоз? Абна иааигоуп ара, зехьынџьара бнаран, арагьы бнаран. Аҩнқәа иандыргылоз нас рыҟан, аха абна иааигоуп, ари аԥсала. Ԥсоума излыхәо иара? Аха аҵәымаӷқәа алаӡам. Иалаӡам, аҵәымаӷ иалаӡам. Ажәытә ишаарҵоз иҟаҵоуп. Аҩныҵагьы нас аҳәынҵәыла иршьыхуан. Уи арахәқәа рзыҳәан егьыбзиан. Арахь дахь ус инрыжьуазма? Иашәаны исҳәозар, Аԥснынтәи ианааи, иандыргылоз, ҵаа арахәқәа иҭан, аҩнгьы, хыхьгьы аҩны идыргылон. Усгьы ҟарҵон. Аиеи, усгьы ҟарҵон. Ари акыц ақәуп иара, ари акыц ахә цәгьаӡами, аҩнқәа зегьы акыц рықәуп, рыхә цәгьаӡамзи, ари ажәытә иҟаҵоуп, избоит усҟан. Уи ас иаарҵеит, аха анкьа ишԥарҳәози, аӷәыла иаарҵон уаагьы, ахыбгьы. Ахыб аҟауарла ақәҵан. Аиеи. Уигьы зегьы абри акты ҳамҳәо зегьы рыла иаалоӡом уи. Уигьы ԥсоуп, аха даҽакала иаауп уи, иалырхуан, урҭ ирдыруан. Ерџьан иабду, абни нырцә ашьха ахаантәны ани аԥса рыманы иаан, абас метрак аураны, абас ишәпаны икәымпылны, адемир аантәны абас Аиха. Аиха, абасгьы ахәы аман. Аҵлантәгьы ас икәымпылны ҭоқәмак аҳәоит, ара убас акы аарҵан, убри ркны ас иасуа, иасуа, абри 2 сантимик ишәпаны, абри арагьы адын аманы идыршьон, нас абас еиқәырҵон, нас ари абжьараагьы еиҭақәырҵон, убас ирхыбуан абарҭқәа рахь. Нас абарҭ аҵлақәа аҳәынҭқарра амала ицоит ҳәаны, абарҭ абри иақәу ақьремит рҳәоит, абра абри рырҭан, нас абна аанкырны рныхҭаантәла иԥырҟеит, абри рырҭеит ҳәаны, ақьремит рырҭеит ҳәаны. Егьи иахьӡыз иақәырҵоз, аӷәыла ихны иҟан. Аҟауар ахьӡын уи. Ақыҭа Гиунеқьисҭааны раԥхьа зҿы ҳнеиз Иасемин Кәыӡԥҳа лоуп. Хәылбыҽхан, аилашәшәра иаҿын. Цқьа иубарҭамызт, аха лынхарҭа аҭыԥ даара иаҳгәаԥхеит. Акаҳуа ҳазлыршуанаҵы лареи ҳареи ҳаицәажәеит, нас ҳамҩа иацаҳҵеит. Кәыӡԥҳауп, Сара сКәыӡԥҳа. Аха шәКәыӡԥҳауп, аха ара шәаб иашҭаҟны шәыҟоуп. Саб иашҭаҿы саауп, аио. Саб ишьҭахь сан дтәагәышьан. Уи дтәан, ҳалашара ркын. Ужәы саргьы сангьы ас даныҟала, саб ишьҭа алашара сыркыр сҭахӡам. Ицәар шәҭахӡам ара? Аио, убри убас ицәарны алашара цәар сҭахӡам. Уажәы араҟа имаҷуп ишызбаз еиԥш ауаа, аха Аио, агәыла иҭоу аԥсуаа маҷуп, ус сызҳәап. Егьырҭ ыҟоума, егьырҭ амилаҭқәа? Егьырҭ иаҳаиуам, урҭгьы ауп, урҭгьы хԥа-ԥшьба ҳаани, урҭгьы ауп, иаҟоуп иҭоу. Ама ҳара аԥсуаа ҩ-қыҭак Кәаӡаа ауп, ҳааник Быҭәаа ауп. Уаҳа ҩ-қыҭак, мамоу, ҩ-ҩнык. Аҩнқәа ҩба? Аҩнқәа иаҳаиуамгьы итәоуп, рыҩнқәа ауп. Аха аҩ-қыҭак ҳәа шәҳәеит, ирацәаҩума Кәаӡаа ара? Кәаӡаа ҳара ҳаҳаниқәа хԥа-ԥшьба ҳаани ҳамоуп ҳара Кәаӡаа. Ԥсышәала маҷк ишәцәыцәгьоуп, избоит, аха шәцәажәар шәҭахуп, уи збо. Аԥсшәа сара саныхәыҷыз, аԥсшәа, аҭырқәшәа амектеп ахь анца иаҳҵеит. Аԥсшәа, аԥсышәа дара бзиа, ҳаиҳабацәа аԥсшәала иҳацәажәон. Ама адәы ҳанықәла, иаҳхашҭит ацәажәашьа, уи ара ианыҟәҳамга. Шәхәыҷқәа зынӡа ирыздырӡом, ус ами? Сара схәыҷқәа еилыркаауеит, сыԥҳа еилылкаауеит, дегьысцәажәом. Сыҷкәынгьы еиликаауеит, дегьысцәажәом. Аха урҭ аԥсуааӡам, ус ами? Сара схәыҷқәа иаԥсуаӡам. Ара уи ахарагьы ҳара иаҳтәуп, анацәа иаҳтәуп. Иашоуп, уи анацәа роуп изхароу, иашоуп. Аио, сара уи срацәажәанӡа ирҵара иаҟан, ирдырра иаҟан, уигьы ахарак амазар ҳара иаҳтәуп. Изырмацәажәои, ус изырҭаххеи? Уажәы уаанӡа урмацәажәаргьы руӡомызт аиҳабацәа, уажәы изырмацәажәои? Ужәы ҳара аԥсуаа адәахьынтәи еилышьҭра анҳауа, шьҭа аҭырқәа аҭаца даҳалоит, аҭырқәа амаҳә данҳалала. Иакәзааит, уаанӡа дрылаларгьы даԥсыуахон, аԥсшәа иҳәон, уажәы аҭаца дҳалалеит, амаҳә дҳалалеит ҳәа зегьы ирцәыӡуа иалагеит. Ус ҟауҵозар, дызуҭахуи аҭырқәа аҭацагьы? Сара убри иадызбалоит. Уи зегьы ирҳәоит, уи азоуп изысҳәо саргьы. Убри иадызбалоит, убри азыҳәаны иахашьҭит сҳәагәышьоит, убри иахызбаауеит, иани, ииашоу, ииашам сыздырам. Ҳара иаҳхарахеит, иани. ҳара иаҳарӡуеит. Уи иашоуп. Ара иқәгылоу, ари иаахәан иаажәгама, ари апомидор ҳҳәоит ҳара, мамзаргьы иабантәи иаажәгеи? Ари сара ҳич сбаҳча издыруа акы акәӡам, сынтәа сара иахьызыгӡеит ари. Ҳич аҵашьагьы, сан иаалҵагәышьон, абаҳча аалҵагәышьон, лыпырпыл аалҵон, лтоматес, изегьы иахьылыгӡагәышьон. Сынтәа сара ҩба-хԥа фида аасҵан, саргьы абри ара ишьҭа иаасырхын, абри ароуп. Сара снапала иаасҵазоуп сынтәа. Ари шәеигәырӷьоит, ус анакәха. Сеигәырӷьоит, иаасҵеит ҳәаны, сеигәырӷьоит. Ари ада уаҳа даҽак ҟашәҵама? Ари ада аԥсуа пырпыл сҵааит, Аԥсны аҿынтә аҭоуҳум. Уи ара аҭоуҳум аҿынтәи, ажәла аҿынтәи ианысҵеит, уигьы иаҟалеит, убригьы аасҵеит. Уи адагьы аҟәыд аалеит, ҩба-хԥа шьапоуп, аха сара исызхеит. Ас иаалырҟьан асас дышәзааир, ицәырыжәгои, изцәырыжәгои шәара шәгәы? Ас ицәырамго ахәы, ачыс, абысҭа ҳауеит, сызбал, акәты сызбал, иаҳдыруама ара, ҳара аҭырқәа рҿы ас асоуп амангал, урҭқәа, ҳани, ахәы аҳҵоит. Аԥсуа чыс ижәдыруа зегьы ҳара иныҟәаҳгоит, иаҳҵоит рызегьы, ҳабысҭа ҳауеит, ҳаҳалыжә аҳҵоит, ҳаҳаршьылқәа зегьы аҳҵоит. Аԥсуа чыс бзиа ибаны иаҳҵо. Иасемин лыҩнавараҿы аԥсуа ԥацха иеиԥшны аҩн хәыҷы лызгылоуп. Уи еиуеиԥшым аԥсуа маҭәарла ирхиоуп. Шәышьҭахь уаџьаҟ иамоу уи ныҟәи, уи аус амца. Уигьы аӡын, аӡын, ара аӡынра, ара ианыҟәаҳго, ара иқәаҳҵоит, еиқәҵаны, ибзианы, ашьора бзианы, аԥхара бзианы иҟанаҵоит, иныҟәаҳгоит уигьы. Бара баԥхьа икнаҳау рхышьна ари иаҳа ижәытәушәа збоит, сиашоума? Шәиашоуп, ари Аԥсны аҿынтәи ҳабдуцәа иааргазоуп. Иаазгаз ихьӡ жәдыруама Аԥснынтәи? Дарахаины издыруеит, Дарахаи ҳабду. Данаҟаи? Саб, аио, саб иабду иааиганы усала издыруеит, сҩамшьозар. Ари иабысҭаларуан, ижәбахьазма шәара? Ари ианыҟәыргоз сахаанаӡам, ас икнаҳан абысҭа алоураны, иалоураны ҳич сахаанаӡам, игәасымҭаӡеит. Ариала иҟарҵоны ҳич изымбаӡеит, ариала иҟарҵоны. Иауп иара. Иауп. Ари ишырҭаху иацырҵон, иацырхуан, ус иныҟәыргон. Ақыҭа Гиунеқьисҭан аиҳабы Ерџьан Кәаӡба фышықәса Аԥсны дыҟан. Ҳаргьы ибзианы ҳаидыруеит. Иара иаб иашьа иԥа Ведаҭ Кәаӡба Аԥсны ахақәиҭратә еибашьраан дҭахеит. Ерџьани Ведаҭи ақыҭаҿы еицрызҳаит. Иара иаҳирбеит Ведаҭ дахьынхоз, ианхәыҷқәаз иахьыхәмаруаз ашҭа. Ари аҭыԥқәагьы аибашьраан иҭахаз ҳашьа Кәаӡба Ведаҭ ара ҳадухеит. Абра ажәытә аҩны иаан. Уи иҳарбгеит, арагьы арахәқәа иҭаркуа, иҭаҳкуа убра аҭыԥқәа иаан. Нас аҭәа бзыҳәан абра абас аҭыԥак иаан. Абри амзар ҳан ҳадухеит. Ҳабдугьы ани аҩны, аҩны ду ирымҳәо, убра даан, сара хәыҷык снапыла даҽакала иаасҵоит, саҿуп. Ари уара уаҿуп уажә уаҩны ҟауҵарц, усоума? Аиеи. Ара Ведаҭи уареи шәеишьцәоума, шәабацәа еишьцәоума? Ҳабацәа, саб иашьеиҳабы ҳәа иоуп. Ҩымз са сдууп. Иара шәеиқәлацәазма Ведаҭи уареи? Уажә ҳара ҳахьгылоу ашҭа шәара ишәтәума, Ведаҭраа иртәума? Ҳа иаҳтәуп зегьы, макьана ҳабду ихьӡала убас ҳацуп. Аӡәгьы даҟаӡам, амала ара ус аума уажәы? Момо, момо, аҩны инеиуеит. Иааиуеит. Сеиҳабу, аиеи, Садаҭ дыҟоуп, Наџьаҭ дыҟоуп, урҭ инеиуеит, ҳаҳҭқәа инеиуеит, ицоит, иаауеит. Уи амхы иалаиҵеит, ицоит, даауеит уи. Урҭ Ведаҭ иашьцәа роуп, ус ами? Аиеи. Ведаҭ. Еиҵбы дыҟоуп, еиҳабы дыҟоуп. Наџьаҭ ихьӡуп еиҵбы, еиҳабы Садаҭ ихьӡуп. Ведаҭ, нас, шәхәыҷра зегьы ицымҩаԥысит, иара дзеиԥшраз, иҟаиҵоз, Аԥсныҟа ацара ишԥақәики? Абас шәасҳәап, арахәқәа рзыҳәан ҳамцоз, ҳахәмаруан абна ааны. Аҵла ахынӡа дхалон иара, ҳара аантәи иԥаҳҟон, аҵла ианкаҳауаз, егьи аҵлахь диасуан. Убас дкиамаҭын. Дыԥаны егьи аҵлахь диасуан. Дыԥаны анахь диасуан. Егьи аҵла икаҳауан. Шәаргьы иаҟашәҵоз иаанагоз, ари аҵла ԥышәхон, иара даманы икаҳазҭгьы? Ҳхәыҷуп, хәшәы убри ара. Аӡы аҳәызбала ҳахьӡқәа ианаҳҵон. Макьанагьы иауп уи аҵла. Ақыҭаангьы егьырҭгьы ауаа ирасҳәеит, нас аҳәынҭқар изын ала иԥырҟуа абна. Уахь шәанааилак, сҳәеит, убри шәаламкьысын, сҳәеит, убри аҵла, аҵла дууп, ашә, убра макьанагьы са сыхьӡ, ҳаиҳабы Седаҭ, ҳазегьы Ведаҭ Кәаӡба, убра иануп зегьы. Уи хароума арантәи? Хароуп, аха амҩа иаауп. Ҳадыр рыцҳагьы ара ддухеит уигьы. Урҭ реингьы аԥхьан ԥсырбеит, рҭыԥ убра акәын. Ара ддухеит. Иара Чужаа, иаб Чужаа дреиуан, Абаӷба. Иангьы Ақманбеи иаҳҳәон, Хырԥс-иԥа. Лан ара деиуоуп. Иан Хьрыԥс-иԥҳаума? Аиеи. Баҳаҭыр иан. Аиеи. А иара Абаӷбақәа урҭ Цәџьаа роуп. Чужаа, аиеи, Чужаа инхоит. Урҭ, аха даныҷкәыназ ара ддухеит. Хәыҷык ҳахәшәқәа еиқәшәон, егьи убри азыҳәан ама сыздырам, аха ара ддухеит. Егьыс Абаӷбақәа Ҵабал инхаӡом, ус ами? Аиеи, арахь иааӡам. Чужаа. Ари ҳабду иоуп, Кәаӡба Иунус. Ари иаб Мусҭафа ихьӡуп. Мусҭафа иабгьы Дадын ихьӡын. Дадын Аԥсны Аиеи, уи уа даанхеит. Арахь иааз Дадын иакәу, Дадын иԥа иакәу? Мусҭафа дааит ара. Мусҭафа дааит, иԥҳәыс дкараҷԥҳан. Ҳабду ииҳәаз ала, ҳабацәа ирҳәаз ала. Ари шәабду иакәызма хазы итәаз есымша? Аиеи, ари иакәын. Илаҵаны иаарыхны, арахә ашәахә анҵаны инхон аԥсуаа 130 шықәса рҟынӡа Ҭырқәтәыла, аха аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы рынхашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Уаҟа ҽагала амхы зыршәо ауаа убаӡом уажәшьҭа. Егьи ҳаракны, ишьхараны ухаларгьы, аԥсуаа ицқьаӡа, иԥшӡаӡа рашҭақәа еиҿкааны инхоит. Ақыҭаҿтәи рхәышҭаарақәа дырӡом, аха зегьы ақалақьқәа рҟны аҩнқәа рымоуп. Аԥш аҽаларҵон, нас уи ашьҭахь абнаангьы крыруан. Ари аҳәынҭқарра азы аҵла ԥҟаны иргон, уи азы аныхтә амырхуан, аус аарҵеит ҳәа. Ус абна иԥҟаны иуҭир ируазу? Уара ухала уцаны иуҭир наалаӡом, аҳәынҭқарра иауӡом, дара аауеит. Иԥуҟо аҵлақәа удырбоит, арҭ ԥуҟо ҳәаны иԥҟаны. Иахьа изырго, абра лахьхьи қыҭак ауп, убра иргон. Уи ианалгалак, ашьҭахь аҳәынҭқарра адына аныхтә рырҭон. Арахә шәымаӡамзи уаанӡа, уажә ишәымаӡам ишызбо ала, аха. Са санхәыҷыз арахә ирацәаны иҳаман, арахәгьы ҳаман. Ишәымақәаз, ианышәҵоз усҟан? Ауаса ҳаман, ауаса ҳаман, аџьма рылан урҭ, адына ажьқәа ҳаман. Акамбашьқәа? Камбашьгьы ҳаман. Иҵаҳкуан урҭ. Ашә санхәылак бзианы иаалҵон, ирацәаны иааҳҵон, иаҳҭиуан ашьаҳарахь иагганы. Абни адына қьанарааны фчык ауп, фчы. Ари аҵла аантла иаарҵон, ари ашә аӡы ҭарҭон аҩнуҵа, ашәгьы еилаҵаны, ашә еилаҵа, ари аҳәса рхәыҷқәа рымԥо, убас иԥаны, џьыка ашкәакәа ахьшьаны, уи аӡы ааны иҭарҵон, шықәсык еиҳаны ицон, акы ахьӡомызт уа. Идмырҩаӡоз? Адына оџьаққәа аан. жәытә аҩнқәа рааны. Абас аканџьа, адемырантәла аканџьа кнаҳан, убра икнарҳауан, идырҩуан уаагьы. Уажәы ус ҟашәҵаӡом, ашә шәырҩаӡом џьаргьы, ашәырҩақәа. Ашә ааҵара ҳалгеит. Жәытә ирацәаны иҳаман, аха уажәы. Аԥсуа шәара пату ақәуп, егьырҭ ашәқәа иреиԥшӡам ҳәа зегьы иаархәоит, шәара шәзаҟәыҵи аԥсуа шәқәа раҟаҵара? Ашә анаҳҵоз ашәқәа ирацәаны иҳаман. Нас ашьаҳарахь ҳацеит, амашьынақәа рыла акрура ҳаналага. Аха алыф сыбзгьы гьежьӡом, аха. Ихианы иҟоу иашәхәоит. Ихианы иаҳхәоит уажәы. Ус иаҳа имариахеит ахныҟәгара, усоума? Ус, аҳәынҭқаррагьы ус иашьҭоуп, арахәқәа иуадаҩхо иалагеит ахылаԥшра. Ара ахьча дрыцын, ауасақәа гәарзхуаз дхазын, ажь дуқәа гәарзхуазгьы дхазын. Ҩ-хьчак ҳаман. Урҭ аԥсуаазма, Мамоу, ахьчцәа? Ҭырқәтәылан урҭ. Аԥсуа дыхьчо иҟалахьоума? Аԥсуа хьча дзымбаӡац сара, 58 схыҵуеит, ара убри. 50. Аԥсуа хьчара аазҵоз аӡәгьы дзымбаӡеит. Акамбашьқәа ҳаман, ҳахәыҷын, аха абнахь, нас аиҳабацәа ицон, урҭ аҵла иақәырҵон, абри аныхтақәа рываҿ убри иааникылон, ашьҭахь абри адына абас ирҵәыҩны иааннакылон ауардын, акамбашь уардын. Аӡәгьы уахь ашьҭахь деиасуан, ҳа ҳалбаауан, абра ҳанааилак, абри амҿы иалхны, нас уардынуп, амҿы иалхны убри иамахны, ҳагәҭасуан абас, аҵлақәа икаҳауан, еиҭа еидкыланы, еиҭа абна ҳацон, аиҳабацәа, ҳабацәа урҭ иақәырҵон, ҳаргьы абра илбаҳкуан, еиҭа ҳацон. Уи иаажәгоз аҵла рҭиуазма, мамзаргьы? Ирҭиуан, ирҭиуан. Ирҭиуан. Аҳәынҭқарала. Иашаны иаҳҳәозар, маӡалагьы иаарҵон. Уажәгьы уи ҟашәҵома, ишәҭиуама уажәыгьы? Иауп, макьанагьы иауп. Макьанагьы иауп. Гәынеқьысҭаани аухырҭа имоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҩызцәа дрыцны еибашьра арахь иааз Ведаҭ Шора. Аҳәынҭқарралагьы ирҭиуеит, Урыстәылагьы еиларгоит аҷкәынцәа, мықәманала, зынла. Нас ани аԥхьан ихьӡ исҳәаз, аибашьран иааз аҩыза Ведаҭ Шора. Аԥснынтәи аибашьра ианымча, анахь Маикәапа дцеит. Уа 18 шықәсоума уа даанхеит. Нас ара дааит, ара данааи, абрагьы хәыҷык игылан, Кәаӡа ҭыгәы. Нас ара далагеит хәыҷ-хәыҷла, абри амашьынақәа зегьы еидикылеит, ааихәеит. Абри аус далагеит. Ара ишьҭоу аҵла иарбану? Ари ашәуп. Ашәоуп, аиеи. Уаҳа иԥырҟақәои ара? Ара ашә мацара. Избан, аԥсагьы илбааргьы ара иҟалоит, аха уи иара изыҳәан ибзиаӡам. Ари материал рыхәуа, иаҳҳәап, абри аиха ианумкыло, убарҭ иаарҵоит, ачага азыҳәан иаарҵоит, агьыстылагьы абри аҩны маҭәақәа, ашьапқәа, убарҭ иалырхуеит, зехьынџьара инаишьҭуеит Аристыла. Ерџьан Кәаӡба ақыҭа еиҳабык ишихәҭоу еиԥш, иагу иабзоу зегьы иара дырхылаԥшуеит. Анхацәа ирызцәырҵуа азҵаарақәагьы зыӡбо иара иоуп. Есымза ҳаизоит. Ақалақь аиҳабы, апартиа, беледиа башҟаны ирҳәоит зегьы. Убра ҳаизоит, иаҳҵо аусқәа зегьы ианаҳҵоит. Нас абас асыра-асырала амҩаԥаҳгоит. Еиҳарак проблемақәа зцәырҵуеи ари шәқыҭа аҟны? Ари нас бнароуп, ара ақәа ирацәаны илеиуеит, аамҭа ианаалак 2 метра асы иаанаҵоит ара. Амҩақәа рзыҳәан грейдер иаҳҳәоит, грейдер ала. Нас зехьынџьара абас агәеиа абасоуп. Аҳәынҭқар ателефон шьҭыхуеит, абас, абас иҳагуп, инарышьҭуеит, ма ақәа ирацәаны, нас аӡы ирацәаны илеиуеит. Нас амҩақәа бжьысуеит, иԥхасҭахоит, уи азыҳәангьы еиҭа иаҭахуп, алашарақәа ицоит. Абас ижәбоит, аха ақыҭа инҵәаӡом аусқәа. Аҳа, аҳәынҭқарра ирласны ишәывагылоума, ишәҭаху иаразнак? Аиеи, аиеи, аиеи. Уи азы ибзиоуп ара ҳәынҭқаррас ишызбо. Аиеи, уи аганахьала ицәгьаӡам, бзиоуп. Алашарақәа иандырцәо апроблемақәа анаҟало рацәоума? Апроблемақәа ус ирацәаны иҟалаӡом, аха ибасҳәеи, асы ирацәаны илеиуеит ара. Уи азыҳәан макьанагьы ашьаха еиԥшны ицоит, шьҭнахӡом, уи аганахьала иҟалоит. Ибгазқәагьы аҩнқәа ирацәоуп. Иаҳҳәап, Арестел салагап, ара зехьынџьара аҩны иан, арагьы аҩны гылан. Ҳабду иҩны ана акәын, анахь кәкәаӡа еиҭа ҳашьцәа рыҩны убра игылан. Ара аҩҭаа иаан, нырцә иахьыббо убра аҭыԥқәа рыҩҭаа ирҭын. Аха аамҭа анааи, иқәҵны ицеит. Хәыҷык аамҭа нас, аԥсынагьы арагьы хәыҷык ҳлеишәа ицәгьоуми. Еимакра ани ари, ус иқәҵызқәогьы ауп, арыцҳароуп, убас шәасҳәап. Ара, ишгәасҭаз ала, еизааигәа-еизааигәан аҩнқәа, зынӡа еизааигәан ашҭақәа мацара рыман инхоит. Нас адгьылқәа хазы ирымоума, насгьы ишԥеилдырго рыдгьыл? Ааи, ирымоуп. Ҳаԥсуаа ус ааигәа-ааигәа итәаӡом, ҭаацәала итәоуп. Иаҳҳәап, ара Кәаӡаа ҭыԥуп. Хәыҷык анахь уанылба, Быҭаа ҭыԥқәа иаауп, рыҩҭаа рҭыԥқәа хазы-хазы ҳатәоуп. Аха амхқәа ҳамоуп. Аха ирацәаны иаан ара. Аха уи ачымазара иалалеит, ҳанхәыҷыз иалагеит уи аха. Уи макьанагьы иауп, аха имаҷуп. Аха. Ахьа аҩнқәа Акакан алыртит, акакан иауп. Ахьа аҩнқәа алырхуазу уажәы? Уи, мамоу, избан акәзар, егьи раҳа итатазшәа ауми аԥса? Уи азыҳәан уи иалырхуан, аԥса иалырхуан. Аҩнуҵа анаарҵо, иаарҵон, аиеи, ахьалагьы иаарҵон, ашәалагьы иаарҵон, аџьалагьы иаарҵон. Ари зегьы ҳнапаҿы иҟоуп, аԥхьан баргьы иббеит, абри асовет ирымҳәо алашара аганахьала, уи зын-зынла иԥхасҭахоит, нас агьыстәыла абри ателефонқәа, урҭ адоқьманқәа иаауеит. Урҭ ма амҩа аганахьала џьа ибгоит, ара ақәа ирацәаны илеиуеит. Мардароуми, нас иаҳҵаз иаманы ицоит, еиҭаҳцоит, ираҳҳәоит, убас ҳаҿуп. Ақыҭа аанзыжьыз, зыҩнқәа ҭацәны инхаз аԥсуаагьы ыҟоуп. Урҭ уажәшьҭа иқьаԥҭахеит уҳәар ауеит. Заҟа ҭаацәара ыҟои иныжьны имцаз аҭаацәарақәа? Имцаз, иашаны иаҳҳәазар, 10 ҭаацәа аанхеит. Аха урҭгьы есымша ара иҟаӡам, ус аума? Урҭ иауп, ара иауп. Зны-зынла илбаауеит, аха уигьы нас ианызыҳәан ианырҭаххалак, акалак аан илбаауеит, еиҭа ирманы арахь иаауеит. Иаҳа ирацәаҩны иҟоу ажәлақәа? Ауа ицәгьоуп, ара иаҳгәаԥхоит, ара ҳашьҭалароуп, ара ҳшәароуп. Аи, иаҳа ирацәаҩны инханы иҟоу ажәла иарбану? Кәаӡаароуп. Кәаӡаароуп. Ҩ-ӡӷабк, ҷкәынак сымоуп. Аҷкәын ари Ҭырқәтәыл Анқара ауп, Абашқьанҭ. Убра даауп. Еиҳабы хаҵа дцеит, қәаҩаа дрымоуп. Аҷкәынгьы дыҩнроуп, уи иԥҳәыс дҭырқәоуп. Ара реиҵбы даауп, уигьы университет ахь дцоит макьана. Уажәы ара сара ирацәаны ақыҭақәа збеит, аҭацацәа иаарго, реиҳараҩык зегьы ҭырқәцәоуп. Ус ала аԥсуара мыӡӡо шәгәы ишԥаанаго? Иӡуа иалагеит заа. Уанӡа атәым данааргоз азин шәырҭаӡомызт шәабацәа, уажәы азин зрышәҭои? Нас ара аиҳабы имазҵаакәа аԥҳәыс дааргаӡом, уи азоуп изысҳәо. Жәытә ҳабацәа, ҳабдуцәа иаԥсуамыз даҳаларҵаӡомызт. Дыԥҳәызбазаргьы, дыҷкәыназаргьы даҳаларҵаӡомызт. Уажәы ус ан, ашәаҳәараангьы аԥсуаа дук иааӡамызт, ақыҭақәарааны иаан, аԥсуарагьы иашьҭан, аԥсшәагьы ицәажәон. Ашәаҳәарахь ҭаацәак аантәны аӡәы дцаны даауан, ирыгыз ааигарцы, дцаӡомызт, иаауаӡомызт дук. Уи азын аԥсуарагьы ибзианы ирдыруан, иаҳаиуамгьы даҳаларҵаӡомызт. Уажәы аԥхьара, ашәаҳәарахь ацара имҿыхәа иалагеит. Ари ақыҭаҿы уаанӡа шәахьаԥхьоз ашкол аҟазма шәара? Иа. Ара ихаразма, арантәи шәшьапыла шәцозма ирацәаны? Ихараӡамызт, абра ҳаҩны ашьҭахь иаан, ус ан ҳаҩнгьы абра аладахьы иаан, ари нас иқәҳаргылеит ара. Шьапыла ҳацраны ҳаауан, сара ашкол саналага, аҭырқә бызшәа сыздырӡомызт. Санца аҽны ари ҳазырыԥхьоз Ҭырқәтәыл бызшәала дансацәажәа, акы сзеилымкааӡеит. Шьҭахь аҩны сааит, ани ииҳәоз сзеилкааӡом, дзакәызеи ани ииҳәозеи ҳәа, сани саби сразҵаан, нас аҭырқә бызшәа иаҳҵан, аԥсшәа ҳхашҭуа ҳалагеит. Сара санахьӡоз, саб илаҩан дхан, шьапыла сцеит Арыстәыла ашьаарахь. Нас абри ҳақыҭа аладахьынтә мҩа дук еисуеит. Убри амҩа аарҵо ианалага, амашьынақәа аауа ианцо ианалага, ашьапыла ацара аара нҵәеит, амашьынала ҳацо ҳаауа ҳалагеит. Аҽқәа рыла шәымцаӡози? Сара аҽыуардынала сцеит, аҽы са санахьӡоз иҳамаӡамызт. Ишәыгыз, ишәыбзазгьы убри ауардынала иаажәгон, усоума? Еи, аҽыуардынала иааҳгон иҳагызгьы. Аха аамҭа ирласны аҽаԥсахит, ижәбома, уажәы зегьы иреиӷьу аиха уардынқәа рымоуп араҟа. Уардын ҳамоуп, аха ус ан реиҳа ибзиан. Абри ара ҳаԥсуара нымҵәаӡацызт ус ан. Ииашоуп, аха ус ақалақьқәа рахь шәцо шәаналага, ирласны аԥсуара егьыӡит, аԥсшәагьы нҵәеит ирласны. Сара ашкол ахь 15-нӡа ара ақыҭан сцеит. Нас уи ашьҭахь, уи еиҳаны ашкол азыҳәаны ашьаарахь сцеит. Инегьыл акәызма шәахьцаз? Инегьыл сцан, уа саԥхьеит. Нас сабхәлак ишьапы ԥҵәан, ашколгьы сақәыӡны сааит ус ан. Аха ҳара аҿар бзианы иаԥхьа ааҭаны ашьаарахь ҳацан, уахь ҳатәан. Нас шьҭа саргьы абри аҳәынҭқаррантә еимакны санаала, шьаараан сынхаӡомызт шьҭа сҳәан, абра ақыҭан саан, абра. Саб иаб иашьа иԥа, Гагра ҳацон иҳәеит, амҩа ҳкуан иҳәеит, ауаа рҳәны ҳаауан иҳәан, даҳалахәмаруан. Уи егьыс еиҳабацәа раанда ас ҳатәаны, ишаҳҭаху ҳацәажәо, ҳагыло, ҳатәо ҳаны иааӡамызт. Дара аиҳабацәа, ара шәа шәанхәыҷқәаз аиҳабацәа рацәаҩызар акәхарын, дара иҟарҵоз еиқәшәозма, ари ақыҭаҿы џьара ҭыԥк аҿы итәозма, мамзаргьы ҩны, зны уахык ҩнаҭак аҿы, даҽа уахык ҩнаҭак аҿы итәоу иҟарҵозма, иаарҵоз дара? Са санахьӡоз саб иқәлацәа ҳа ҳаҩнаны итәон, саргьы срылатәан, уа схәыҷын. Егьырҭ аҩнқәа рааны абдуцәа ахьаазазаны дук ишырҭаху итәаны изцәажәаӡомызт. Уи азыҳәан ҳа ҳҿы саб ида аӡәгьы иааӡамызт, сан, саб, ҳара ахәыҷқәа ҳаан, ишырҭаху итәон, уи азыҳәан есыуаха ҳа ҳҿы еизон. Аԥсышәа, рызегьы усҟан аԥсышәала мацара ицәажәозма? Ԥсышәала ицәажәон зегьы. Аԥсынынтәла иқәҵны арахь иаан, абызшәа рыздырӡом. Аус иаарҵашьа рыздырӡом. Арагьы Османла еибашьра дықәын есқьынагьы. Уи арра иацын раԥхьаӡа иааз, уахь иҭахаз рацәоуп. Аибашьрақәа рҿгьы иҭадырхеит ирацәаҩны. Урыстәыла аибашьра иқәҵын, арахьгьы иаан аибашьра иақәшеит арагьы, арагьы еибашьуа. Ирҳәоит, ашыламгьыл ахала иаҳфон ҳәа зҳәоз рацәаҩны избеит сара, амамзаара ыҟан ҳәа, урҭ рҩызцәа шәаҳахьоума шәара? Уи саргьы исаҳаит, ари ақыҭан ачаантәла иаарҵаз амгьал, ашьаҳараантәла иааз амгьал адыркылозаарын. Уи раԥхьаӡа ашьаҳараан иганы аҭирагьы рымаӡамызт, нас. Иаарҵаз, инырҵаз зегьы аӡынразы ирҿахуан, ирфо ибзиан ус. Иӷәӷәан ирфозгьы. Аӡӷабцәа, аҷкәынцәа ҩнык ааны иеизон, аӷәы еинҟьаны икәашон. Аиҳабы дахьтәоу шәара шәтәозма, шәдыртәозма шәаныҷкәынцәаз, ивараҿ шәтәар ҟалозма, шәышԥатәар акәыз? Ачарақәарангьы, ас аҩнаны ианеизалакгьы, ҳаиҳабацәа ахьтәоу, ҳа ҳазлеиӡомызт, ашәантәла ҳарзыӡырҩуан, ирҳәози, иаарҵози ҳәаны, усҵыла ҳарыхәаԥшуан. Ари сабду уахьынтәи Аԥснынтәи иааргозоуп, ахранч рҳәоит, ачуан икнарҳәо, абысҭа ианаарҵо, егьим аӡыршьы рзыҳәан, егьим абри ахранч ахьӡуп. Иабакнарҳауаз ари? Ауаџьаҟ ааны. Иауп, ауаџьаҟ ари ара иаузма? Мамоу, ауаџьаҟ абри ал иазыҳәан имцо, убри хыхь абас икнарҳауеит, ианырҭаху абас иаарҵоит, ианырҭаху ишьҭырхуеит, убас иаарҵоит. Абра ачуан абра иақәшәоит. Ари ҳара архышьна ҳҳәоит, шәара? Ахранч ҳҳәоит ҳара. Ахранч шәҳәоит шәара, аха анахь Адаԥазар Дәызџьаагьы архышьна рҳәоит. Уи исыздырӡом, аха ара ахранч рҳәоит. Ари Аԥснынтәи иааргаз архышьноума? Аиеи, уи ауп. Уантәи иааргазқәа ирацәан, аха иаҳцәыӡит. Аԥснынтәи ишааргаз злоудыруеи уара? Уи сабду. Сабду аҭырқә бызшәала зынӡа ҿиҭӡомызт, иҳәаӡомызт, аԥсышәала дцәажәон. Ихьӡыз убду? Кәаӡа Иунус, Кәаӡба Иунус. Иунус, иара ари азыҳәан акриҳәозма, уара Аԥснынтәи ишааргаз? Нас ус сандугьы лыԥсы ҭан, сабду ус ианырҳәо, уа схы иҭахеит. Ирҳәоз ари азыҳәан, ари иԥшьаны, иԥшьоу акы еиԥш иахәаԥшуан. Нас абри ақәаба хәыҷы ҳаман. Ани аибашьра иҭахаз сашьа ҳахәмаруеит, нас иалаҳтра аҭуан иаҳҳәоит хыхь. Убра игәаҳҭеит, убри ала ҳахәмаруаз, нас дыҳәҳәо далагеит. Нас еилаҳкааит, Аԥснынтәи ианаауаз, ҳауаџьаҟ имыцәааит ҳәа, амца абас убри ақәабала иааргазаап. Ақәабгьы кнаҳан хыхь, усоума ара? Уи иҵәахны иаан, аха иаҳа игәаҳҭеит ахәыҷымзиз. Аныҳәагатәы ҳәа рҳәон, ус рымҳәаӡози ара ақәаб уа иҟаз азы? Уи иаҳа хазымҵеит, аха уи, аиеи, нас убас иҳаҳәон. Егьи сан лан, уи чагьамгьы ирҳәоит аԥсышәала, аха егьыстәылагьы шоугьан ирҳәоит. Шоугьан. Шоугьан. Уигьы аԥсышәала дцәажәон.